Wargi lanang sikap aji utawi buruan sané polih amongan maka tedun. Sarin Gedé, ajeng Sarin Sari, ajeng Sarin Balér. Tunas titiang ring Ratu Aji Mita, sumangdané sayaga nutunan, udunan iku ring jaba sisi. Sané kudar iwau asepan maduénten, malih pisan titiang malingayan. Yan tedung, tedung Cina nika malih baos, siki-siki ring jolik ring pegayot nggih. Siki manten ring gayot, suang-suang gayot. Tedung Cina nika. Setiap gayot siki-siki. Nika akéh tedung nika kutus. Gayot akéhné kutus taler. Istri-istri buruan utawi sikap aji, istri-istri malih 15, 20. Wargi istri sikap aji utawi buruan. Titiang nunas mangda ka Merajan Agung, wénten piranti malih. Durus tedung-tedung medal saking Puri Agung. Malih jebos Puspa Lingga nuju ring Kerajaan Langit. Tunas titiang alit-alit duéné, sané jagi pacang munggah ring joli durus medal ka jaba dumun nggih. Haji Surya élingang nika toples nunas toya ning mapundut taler. Nggih. Ring pertama sekah sanggé, sampun raris kénten, Puspa Lingga malih papat. Nggih, Puspa Lingga sanggé siki, nika sané malantingan. Ring mungkuh nika raris Puspa Lingga sané malih petang diri. Nika. Sing, ya. Sampun wénten toples nika. Toples malih siki. Pura polih amongan sané polih ring Sri. Semeton. Nggih. Mangda wénten nggih dengan polih. Nggih, nggih. Titiang nunas wargi nggih tenaga lanang mriki siki. Niki makta, nah, udah. Tuluk, tuluk. Élingang nggih titiang ring mrajan riki, titiang nunas malih jebos pangayah 10 diri niki. Malih jebos rauh saking Beji niki mangda masikian di Mura Daksina, wénten niki sekah tunggal, niki mangda wénten nyumunut. Titiang nunas tenaga. Tambah lagi. Wénten tenaga lanang malih. Nika ambil tedung malih nggih. Nika sané ring pojok, nika ambil tedung jebos, nika tedung-tedung sami. Ambil tedung nika. Jan. Sekarang, sekarang niki. Depan maju, depan maju. Paling depan maju. Paling depan maju. Ujung tombak maju, ujung tombak. Ujung tombak maju. Coba ada karpet. Kalih enam biji, ring griya. Wargi lanang sekat aji utawi buruan, sané paling amongan mangké tedun. Saren Gedé, ajeng Saren Sari, ajeng Saren Baler. Tunas titiang ring Ratu Aji Mita, sumanane sayaga nudunan, nudunan iku ring jaba sisi. Sané kudang riwau. Tuh, atur jebos tuh, niki sekah tunggal sampun medal. Saking Mrajan, langan ke Gunung Langit, kayaknya. Sampun kasegah ring apa nika? Pendek nika main bejeng kaler nggih. Boten taring nika dane-dane bejeng kaler nika pendek nggih. Kangin kauhan dumun polih-polih nika, wajib kangin kauhan nggih. Kan, niku dumun, mindar kangin kauh dumun. Ah, kita takut. Pegahan niku, pegahan niku. Menang dumun menang. Banderang sareng mindar nggih. Duaning genah alit niki. Tunas titiang suci Walungan niku lungsuran jebos ring Sampi. Tuniang. Sampun, nggih. Ketebus sambil jebos. Ketebus. Benang tebus bakal nampekin. Jenisnya nah. Benang tebus tabuhan. Tedung-tedung nika ring jaba sisi dumun ngenangin. Niki Puspalinga manten dumun munggah. Tedung ring jaba sisi dumun. Sampun ya. Sampun, ngasut canang rakesan dumun, durus. Durus ngranjing niki pasepan. Sira mundut pasepan. Ngasut canang rakesan durus ngranjing dumun. Oh, raris Sampi Gading. Oh, raris Sekah Sanggé, Puspa Lingga. Oh, raris Puspa Tunggal. Nggih, durus. Yén sida antuk sampunang masandal nggih. Sampunang masandal yén sida antuk duaning ngenjek panca datu niki sapunika. Nika canang rebong meneng dados mriki nah. Nika asep canang rakesan canang rebong mriki dumunan. Mriki, mriki. Genah sandal ring jaba sisi. Duaning ngenjek panca datu niki. Tegahan, mulai-mulai jebos tegahan. Nggih, durus Sampi Gading mangkin. Ente-ente ke beji sampunang ngranjing dumun nggih. Ente-ente ke beji sampunang ngranjing dumun. Sampun, sampun menang nggih. Panji Wida, Panji Wira, munggah bos. Sareng Panji Surya. Panji Yuni dalam bidang emas nih, bos. Mangga munggah. Malih bos, mangga prasida ngandel nggih, di munggah nggih, bos. Nggih, malih pisan niki. Nggih, malih pisan. Nggih. Sampun punika durus pasepan ayaban dulu. Pasepan canang lantasan ayaban itu ring Balé Tutur. Urusan ayaban maju. Malih sida raris sambil dadi nampek niki ring lantaran. Nah, durus maju mangkin dulu. Malih sida sambil dadi nampek niki ring lantaran. Tunas titiang kasub indik dengan ring bukur pengayah wargi ambil kasub indik, kasub putih. Nggih, sampun sampai gading mriki. Durus mangkin. Keturunan Puspa Lingga. Molé-molé nika. Majeng kaum molé-molé. Nggih, rajahné siki, delodné siki. Suciawardi, pirengang jebos speaker niki, bakal jebos lancingan niki nolak kasa kidik, anggén ring Balé Bukur. Panitia perlengkapan upakara, nolak kasa kidik. Bakal mriki atur ring studio niki ring Balé Bukur. Lakuan butik gini. Atau tiuk lagi butik. Sira matur kayuh ning wau, toples. Kayuh ning, sampun niki. Sampun durus medal mangkin nggih. Medal, bangran, tombak, tedung durus sampun ring dija wau ngambil, drika kedahan sapunika. Nika molé-molé sampun puput nggih. Dados sampun cincin nika sané ngamel, oh, tunas nika molé-molé dados. Nggih, durus mangkin tegun dumun. Duaning silih Ratu Pranda niki pacang ngastawayang utawi nguningayang manukadi dapetan. Dagingin asep nika mangkin nggih. Aturan sunda rayunan dapetan tepasan nika daging asep. Ngatur raris margiang dumun praya suku luwih. Durus tunas titiang tenaga. Tenaga lanang tunas titiang mangkin medalan sampun niki jebos, lantaran, caru lantaran dados medalan, baru sida raris saling uling aturan pangubaktian mriki. Titiang gelang-gelang, atur titiang majeng ring wargi Buruan sareng Sekataji. Sané wau polih amongan ka Beji, sampunang dumun mapamit. Sampunang dumun pamit wargi Sekataji sareng wargi Buruan. Jantos dumun jebos. Malih baos wénten punika saking griya, jantos sapunika durus dumun masandekan dumun bos-bos. Tunas galah, Bogi. Inggih, durus. Tunas tenaga lanang pangayah jebos, nggih. Tunas titiang pada fokus ring speaker sapunika. Duaning caru lantaran niki sampun wusan, titiang nunas gingsir medalan saking balé prianyan. Mara sida raris alit-alit duéné ngaturang semah bakti niki ring balé prianyan sapunika. Tunas titiang ring seksi upakara nggih, tenaga lanang. Kirangan niki jebos. Medalan jebos niki caru lantaran. Saking balé prianyan medalan niki jebos. Tenaga lanang sareng kalih kémanten. Mara sida alit-alit duéné mara jebos niki ngaturang semah bakti sapunika. Kalih pisan tenaga lanang seksi upakara. Niki midah tiang pang lima sampun tiang manggil niki. Budal nggih. Isin nak rauh mriki jebos. Pangayah dados, ngénten seksi upakara pangayah dados, sira seneng pangayah. Durus medalan nika sampun. Sampun margi ring bukur nika. Puspalinggih sampun. Ring sampun nglungsuran praya suku nika ring alit-alit duéné, taler ring Sang Mulya Karya, uli surya taler nglungsuran nggih. Lungsuran ring alit-alit duéné sané pacang nglungsur matatah taler ring semeton angga griya. Ini kan ya. Tur ring titiang majeng ring seksi kebersihan nggih, mriki limun ke jaba sisi. Jaba tengah. Pak Devi mriki napa Pak Devi? Oh, ngénten nggih. Seksi kebersihan ring jaba tengah nggih. Wénten niki jagi ngresik niki. Wénten napi sama caru-caru niki jagi kelebak. Tirta sampun margi nika wau. Tirta ring Dapatan sampun tuh. Jadi pacang ngayab niki, ngayab Dapatan tebasan taler Sidoraya. Niki margiang dumun tirta. Dodi jana, dodi jana. Dodi indik margiang dumun tirta, nggih. Ring Dapatan lan tebasan, taler ring Sidorayana. Tunas titiang ring pangayah sisia wargi. Bakal jebos kursi niki ring ajeng balé pariadnyan, malih sida alit-alitipun mriki ngaturang sembah bakti. Sisia wargi semeton sané tiosan dados ring luar balé pariadnyan ngaturang sembah bakti nggih. Malih pisan atur titiang. Sisia wargi durus malinggih. Nggih, linggih, ngiring sareng-sareng aturang sembah bakti mangkin. Semeton taler tunas titiang ring semeton agung griya mangda sida linggih ring balé pariadnyan sareng kami. Bahasa Bali negak apa? Tuniang durus, ayo kan durus itu dapetan dalam kemasan. Terus betul betul itu. Ayo kan durus durus dapetan. Niang, ayo kan saking tujuh. Nggih, saking niku manten. Nggih, durus ayaban itu. Mendapatkan tebasan gelar Sabdarayonan. Nina wénten, yu, segan alit wénten. Durus, siki dumun jebos ring ajeng piannya. Sampun, durus, ayaban itu. Nggih. Mulai tiang matur majeng ring semeton agung griya, taler sisia wargi, duaning Ilen Demokrati Nurul Daksina taler mendapatkan Sabdarayonan tebasan sampun katur ring Puspalinggih mangkin galah niki patang atur sembah bakti. Duaning sapunika, tunas titiang mangda sinareng sami jangkepin piranti duéné anggén ngaturang sembah bakti. Inggih punika dupa sekar wangen mangda sayaga. Tunas titiang, sané tetep ngaturang sembah bakti meneng jebos nggih. Meneng, meneng jebos. Meneng 10 menit kemanten. Mangda pebaktian iki kusuk saha. Sampun sayaga sami? Yén sampun ngiring kecang linggih uningan kayun. Raris sukup tangan pring tiga silang ringkat jero, tumupang jero, nggih. Menawi nyasa niki pasang aturan sembah bakti. Lalu raris bakti kapertama, antuk sembah pulung silang kayun ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Terus, kalau gitu, ya. Inggih, bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar putih, lungsur upasasi ring Ida Betara Siwa Raditya. Terus, kalau gitu, Mas. Inggih, bakti kaping tiga mapiranti antuk sekar bang utawi sekar barak. Ngastiti bakti ring Ida Betara Brahma Prajapati. Durus mula. Inggih, betul. Lanturang pangabaktian malih mapiranti antuk sekar. Ayat bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Durus munggah. Inggih, betul. Lanturang pamuspan mapiranti antuk wangian mangkin. Ayat bakti mangkin ring puspa lingga sané sampun lingga ring pupur. Inggih, durus, kawit munggah. Inggih. Mawali mapiranti antuk wangian sekarang dados bakti pranami ring Ida Betara Samudaya sasaran lungsur walugraka ring Ida Persani. Inggih, durus semua. Nggih, sumangga sekar becik ngawal nugraha ring mitra sami. Rungkap yén sumangga pisan bakti ring Sang Hyang Siwa. Nggih, terus. Inggih, puput pamuspan, tunas titiang ring panglingsir griya. Panglingsir griya, durus turunan Wasupada. Bagi Komang, bagi Yudi, tunas titiang karya. Bagi Surya, durus turunan ring Surya taler Catur, sayang ring Sumatera Surya taler ring Sisiwan di Sumatera. sampun malih jebos, sinareng sami boleh minakadi yuta kalih dija, durus sembah puyung malih pisan. Lanturang malih, malih jebos wénten wewayan. Duaning Ida Betara sampun linggih niki ring Balé Bukur, malih jebos wénten minakadi wewayan rejang taler bukten. Sampun sami polih. Polih yuta kalih dija. Ini sampun. Sampun durus sembah puyung matangi, malih sida raris walen, ya. Nggih, walen mangkin rejang taler topeng, ya. Dados sampun lingsiran kursi, ya. Raris sida rejang malih jebos mider niki ring Balé Pianian sapunika. Taler tunas titiang pangayah, lantaran Panca Datu nika dados sampun nanggul. Nggih. Niki kari niki sané selem, sané barak, sané putih kari niki. Malih sida rejang malih jebos niki purwadaksina niki ring Balé Pianian. Atur kula titiang mangkin ring para wargi, sisia lan braya sinareng sami, riantukan kailen, kailen jagi kalanturang, inggihan pamargi ngraja singa alit-alit ring griya. Kita jagi kamargiang, sampun puput sekolah alit inggihan rejang puniki. Taler sampun puput malih kailen ngraja singa, kalanturang kailen madengen-dengen. Nika, mangda uning, kami majeng ring wargi sinareng sami. Risampun puput madengen-dengen, kalanturang kailen jagi mapinton. Risampun puput mapinton, kalanturang jagi ngekep. Titiang nunas ring para wargi sampun dumun mapamit. Lantur nganutin karya, nganutin amongan, inggihan pailen Raja Singa, amongan wargi Priukti lan Darma. Riantukan sapunika, titiang nunas majeng ring wargi Priukti, pungkasane ring Sri-Sri, titiang nunas mangda koordinasi ring Serati Bulia, inggihan pailen punika. Taler ring wargi Darma, mangda koordinasi ring Serati Bulia, mangda siaga inggihan upakara madangan ring pamrajan alit. Majeng ring Serati Bulia, titiang nunas ngepah angga. Ngepah angga, ngepah tugas, mangda wenten ring keluargan, jagi ngamargiang pailen Raja Singa, kasarengin wargi Priukti, wargi Darma taler mangda Serati Bulia, kasarengin wargi Darma, mempersiapkan inggihan upakara punika. Riantukan pailen pamargi niki nglantur. Durus sampun, malih ngertiang déwa durus nggih. Durus kawitin dados. Pangayah wargi mriki sareng kalih tiga dados kepala pianian. Malih pisan pangayah wargi mriki ngrajin pupulan durus nika lantaran panca datu walungan. Komang, Komang senyum. Komang, Pak Komang senyum. Pergi di pos. Niki lantaran apa di pos? Ring balai pianian niki nah. Itu di pupulan, Bang. Itu lantaran sané magenah kelod kaja tanggil. Sampun, sampun. Dados buin dados bakta nika ring keluarga. Puspusin kidik buin nggih. Puspusin dumun dados bakta nika ring. Inggihan, inggihan alat lagi. Inggihan jagi nguningang panglingsir griya, griya kawan jagi pinasin titiang karya. Inggihan pamargi Raja Singa. Panglingsir griya kawan, pinasin titiang karya, nguningang, ngasawang inggihan pailen Raja Singa alit-alit dué mriki. Malih bos inggihan manengen-nengen, pinasin titiang karya, panglingsir griya buruan, Aji Komang Dudung. Majeng ring tim kebersihan. Tim kebersihan di dalam saya niki ngresik ring genah payadnyan. Ring genah payadnyan jaba tengah. Tim kebersihan. Cek. Atur ring titiang majeng ring istri-istri nggih, ring priyukti, niki demen ring keluarga. Jadi ngiringang pamargi, ngiringang Jawati Surya, pamargi Pailen Raja Singa. Istri-istri priyukti, niki demen ka griya, ring keluarga ring griya. Lanang priyukti. Lanang priyukti niki jagi polih amongan, jagi nepak niki alit, tugas nggih sareng pak nggih. Nepak tugas nggih jagi keluarga. Sareng Darma. Nggih, wargi Darma, priyukti sareng wargi Darma. Niki ka griya. Ring griya nggih, ring griya. Sané lanang-lanang niki nggih. Nah, istri-istri ring keluarga. Siapin kursi bos Amerika, kursi merah di keluarga. Maka dasar, nggih, kursi merah nggih. Majeng ring serati griya. Nika mangda siaga taler ngian upakara madengen-dengen. Dengan puput ring keluargan Raja Singa, lantur jagi pelen madengen-dengen ring merajan alit. Diantukan lantur niki, mangda siaga dumun ring merajan alit. Ring sampun siaga ring merajan alit, durus aturin panglingsir griya, Aji Komang, durus ngawit nguningang. Mangda uningang dumunan. Malih bos alit-alit mangda nglungsur manten taler muspa. Nika ring jaba wénten tedung nika ring penyengker nggih. Nika ambil dados kalih. Ring jaba sisi. Pangayah lanang niki wangi Ratu Pranda malih, malih siki wau. Mriki mider jang mriki ring balé pianyan nggih. Jaba nika ring jaba ring penyengker. Nika masih nika ring penyengker pemerajan ring jaba, jaba sisi. Aji Surya, nika yang sareng Ratu Pranda. Titiang nunas pangayah lanang nggih. Niki mangda makta kena diaturang kénten, kakun kénten, napi nami? Topéng niki. Lanang, lanang sareng empat nggih. Lanang sareng empat niki ubas kondisikan, ubas kondisikan. Nah. Pak Prisma. Pak Prisma niki. Mapiawak titiang matur ring sisia wargi Sekatadi. Tunas titiang ayah-ayah lanang, nyingsiran gong sané wénten ring jaba sisi, bakta mriki ring jaba tengah. Duaning walén topéng jagi pacang kakaukin sapunika. Malih pisan matur titiang majeng ring sisia wargi Sekatadi. Tunas titiang ayah-ayah, nyingsiran gong sané Sané wénten ring jaba sisi durus bakta mriki ring jaba tengah. Nggih. Ring pertama sekah sanggé sampun raris kénten, Puspa Lingga malih papat. Nggih, Puspa Lingga sané sekti, nika sané malantingan. Ring mungkur nika raris Puspa Lingga sané malih petang diri. Nika. Sing, ya. Sampun wénten toples nika. Toples malih siki. Terus kita ajarin Pak RT. Pak RT mangda ka griya, koordinasi sareng Ratu Aji Surya. Jagi nanem panca batu. Pak RT. Pak RT. Thank you. Atur éling titiang majeng ring Srati, Mak Lisa sareng Mak Lutu, sinami ngantos pamargi Raja Singa lan ngenéng-ngenéng puput. Titiang nunas mangda rincian dumun upakara mapinten-pinten batur taler ring Kahyangan Resi. Malih pisan, atur éling titiang majeng ring Srati, Mak Lisa sareng Mak Lutu. Titiang nunas mangda ngrincikan upakara sané ring Kahyangan Batur taler Kahyangan Resi. Sinambi pailén pamargi Raja Singa lan ngenéng-ngenéng puput. Titiang nunas mangda rincikan dumun, mangda becik, malih bos jagi kabakta ring Kahyangan Batur taler ring Resi. Suksma. Ing sastra. Déwa Ratu Agung nih. Rasa, rasa liang pahidupan déwék, lamun bukti cara jani. Wah, sing ada dua, sing ada telu. Suka déwék memalukan rupa meneratu ngiring. Wah, sing ada tetep jagat, jagat. Suwéca pandan kulino kerja. Ora. Anggon déwék wan kepening sapa pitulah kawini. Ida Sang Pepengati. Segera. Ida Sri Aji Calon Watu Rebo. Lantas buka cara candi. Wadirasa. Baru setengah kepancoran mendaftarkan waktu. Sehingga waktu ini belum sampai walau padang. Tapi dengan masih kerja-kerja sakit. Apané ada beritaan itu saking apa tetep menjaga di waktu. Udah butuh paman para kanati ini ngajak dulu. Nekani apa ngaji ngelah Bhagawan ke, angatok di kandang yakta. Wang sida ya paman ajar dulu. Marang niatnan buka genah ganti buka ganti. Napa pengara dana pantu-pantu ini waktu sampai waktu. Ngawinan déwék bengong buka cara satu. Yén suba kén pemimpin teka kisah madan Dharma Sastra. Duh, Déwa Ratu. Tapi alihnya kardeng kesatria kelawan Bhagawanta Déwa Ratu. Apa itu Sri Palung Batu Rembong ngelawan di kamar. Satria Brahmana kelawan awir pucuk Déwa Ratu. Déwa Ratu akan rilian déwék ngewel-ngewel Déwa Ratu. Lantas déwék ajak lagi betul pasal. Oke, tebelin niki ora nu semalu pada begitu. Dut. Dut. Ketut pasalaken beli cai, Dut. Masa déwék ijang beli. Lah, panggitu, panggitu marut, Dut. Adéng, adéng, malu nih. Engkén, adéng, engkén. Begal, ijang. Déwa Ratu begal. Begal. Kami balik kaki begal itu. Merangkap dari seksi konsumsi. Déwa Ratu. Merangkap dari seksi konsumsi. Merangkap dari seksi konsumsi. Topéng jani, topéng merangkap seksi konsumsi. Ratu Bagia. Alit-alit sané tiosan puniki kelawan bagian. Ya. Nah, nah, dewasa, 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 dewasa. Nah. domplok itu. Penyiar adung alep pening kelawan itu lagi ini. Bener. Ya, itu Déwa Ratu. Nah, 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 nah. Mangkin di sini, ayo, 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 anak, ayo, anak. Ya, mangkin, mangkin, mangkin. Ya, mangkin. Jadi, mangkin. Wah, wah, ayo, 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 ayo. Polisi ngangsur dadi angkihan beli ngangsur Déwa Ratu. Waduh, orahé busan tumbén sami dini topéng dadi seksi konsumsi. Seksi konsumsi, gitu. Kéngkén gitu. Ah. Uling tuni cang Mangkin, lanang-lanang wargi Priuk. Uling tuni cang payas gitu ada baju topéng. Tuh, ya, Gus, sekali, ambil lah, kuat. Gus, Gus, ambil. Iya, iya, iya. Coba pikir. Wéh, waduh, cara bunyi topéng, topéng nangkep gitu. Nah, topéng, topéng dadi seksi konsumsi. Angkat sing daya topéng. Oh, iya, iya. Itu di luar terus sebut ada pangkal jago, bukan delapan kekasané. Wah, ada yang sakit gitu. Ada, ada, oke. Ya, nah, ini nah. Aduh, cara bunyi jurusan. Weekend. Ayo, gitu, mamang saya. Nggih, nggih, nggih. Oh, bisa. Pasti dari sobat. Suara, suara Dharma ni rasanya dadi parekan gitu. Nggih, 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 dadi parekan. Saat mata ya, kau itu anak langsung. Oh, iraga dadi parekan pas itu paak, parek, anaké paak, sih gitu. Nah, bener, saya bunyi di sini Déwa Ratu. Kadén malih nak balas, sudah ada. Kadén nak balas? Oh, yén balas, payu, kamu makan apa ya? Cang berpikir, payu topéng apa sih? Dua tukang rang tadi. Ah, dua kaki, kan, kaki tukang rang. Kucing payu, cang beli apa, ane nunggu pakaian gitu. Oh, nunggu pakaian? Oh, iya, orang. Betawang, Bandung Baru sih. Ada, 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 ada. Ada. Ngomong yang gitu. Ini belum bumi ini. Itu bumi ada ini. Ini jagat, lucu, kulino yang, yang Oh, ini, ini jauh, Ring pamargan itu sih gitu. Sampai-sampai sekolah lewat gitu. Kawan ini, kawan ini. Pak Bone kan kalah lagu beliau. Benar. Dia boleh ulang tukang bom itu. Ada nyak sebuah Déwa Ratu mengajarkan seni kelawan budaya. Ngajarkan seni budaya. Benar, yang sing aku ini, gue ini pengajak Déwa Ratu. Ini tepuk tangan, ajang pengajar, jadi sama-sama. Lén karo di bumi beli itu. Kéngkén di bumi beli. Bojo magamel kali asa mabalih sih ada. Masa gitu? Bener sih, Pak. Kabanané, Gong. Senggol dong. Ada, Pak. Macam-macam. Kabanan lagu ini beli Gong, macam-macam. Calon kabanan, bangga kabanan. Bangga, kabanan. Ada yang mau bangga itu. Hah? Yang mau nanti bangga itu. Apa yang bangga itu? Oh. Ah, kok bisa bangga? Bangga. Boleh, nggak boleh itu. Dia cuma boleh itu. Ini cuma boleh. Sekolah, dokter, apa aja dia kemarin. Ini. Mampu, udah ngomong, ya, dah. Ayo, aku cicing beli barang balik. Sing ada balik itu, cicing balik itu. Oh, aduh, aduh. Kéwala nak walikan bumi, putih kelawan selemnya mula nak sing dadi. Oh, mula putih selem dari balas itu. Nah, jadi kelawan yang ulah belum kulit, lah, saya itu. Ini maksudnya, apa dah, karpet itu. Pasti mabuk karpet. Hei, yang tepung boleh kan? Kayak karpet itu nak enak, tuh. Ini nak enak itu. Tuh karpet ini kan enak, kayak karpet enak. Ini. Satu. Aku yakin satu kali. Déwa Ratu. Aku enggak gue. Gue kamu ini kalah, gue sakit, gue. Déwa Ratu. Jadi cékén jadi kita mirangka nih. Mirangka. Déwa Ratu. Apa itu anak aku, Cut? Boleh mirangka ngajak dua apa ngajak parekan saya. Pada anak aku yang itu. Apa itu anak aku duwe Bhagawanto? Benar, itu Sang Bhagawanto puri namun pinaka yadnya, begitu. Iya, betul, betul. Nah, dari Bapak, tangkelin, tangkelin. Lah. Tapi jak-jak, jak mulut. Lah. wibawa kalih sampun makias mijil sira Sri Drapati. Oi, nunas sugra titiang Ratu. Yén makesang pangaweran pada wénten ring jagat kéné. Titiang parekan sareng kalih sampun sayaga. Sampun, Ratu. Om Swastiastu. Waduh, Paman, Paman, barengan aji aja, aduh, Paman. Apan itu sampun marep, kira tiang ning batuan arep tenang suwe karya. Né jani apan aji suba mireng. Sang Bagawan aji ring puri nangun memadan yadnya, kenya Paman. Ida bareganku magewe. Paman baregan aji ajak kadua. Lah kena kata kena sira parwata dana mantri sedaya. Né jani Paman ngelah tugasé. Atap sakananing para pepatih, para kanyah, para pangabih. Pang prasida ngaturang ayah siring genah Sang Bhagawannya. Iya, iya, samangkana sira piulun kaya wantun di tanah Singasana. Lah kita nak kamatang perwantekin perda bersama. Nah, kita ya, Paman. Né jani aji kamawali ka puri. Ingetang to nyen Paman. Asal sané para pepatih makejang to nyen Paman. Luar suka elok, pelopor bala putih. Ini kan itu Sang Sri Naranata. Benar sekali. Tiasa nika pinaka tedung jagat, pinaka pemimpin. Ida sing mati-mati. Benar. Setata Ida adil, rikala ngincingang jagat, Ida wicaksana, mawinan pada pajak, setata anut ring Ida sing ada di pada timpal. Iya, suba ke pemimpin Ida. Oh. Sayang asih tegar pandang. Yo, sangat rahayu jagat Déwa Ratu. Lah, lah, lah. Né jani tugas iraga jani kéngkén jani katidak, pinaka Sang Ida. Jani apan salah Ida né, apan Ida sang pinaka muni wara, terus apan di mana? Nasi komargi sih kita buat. Ya, itu. Lah. Lah. Ratu sang pinaka Bhagawanta ning puri, titiang para ratu sareng kalih sampun sadia dadi sampun pengedalan pelungguh, para ratu raden raden ratu. Ari wus jangkep anglaraken Gayatri Anyurya Suwana, menawa anekang prapta tri pasraman Sang Maha. Oh, ampun, Gusti, semoga titiang damel, tapi becek terus titiang, Déwa Ratu. Oh, jadi sampelusan, Déwa Ratu, yang bener. Apa uling jam 11.30, 12.30 tiang sampun niki. Ida wau medal. Itu sing paling rapot, itu sing. Benar. Nyama, nyama. Titiang nyama, titiang ratu. Nyama niki beli titiang, tiang ada ni. Di topeng ni. Jadi topeng lagi yang diatur niki akan titiang. Kalau Yusuf Kala. Wah, Yusuf Kala aja. Kita Yusuf Kala. Pantening, kok. Iya. Pasti setiap hari mengkulis begitu. Nggih, Bang, saya muda. Sami di kono kulis, aku tak kulis mantan ya, Pak. Maksudnya? Kono di luar, pakai kan kulis itu, kan? Itu. Orang rahasia. Rahasia, lho. Nggih, Pak, Ratu. Ida né pancening né tawang. Tangkil ida né tangkil pancening. Iya, kalau tuan luas iki ring pasraman, kalau wong dokter lagi. Iya, tak iwah, apa kita. Ini anu mau masuk, beliau cantik, ya Allah. Nawang. Oh, niki griya Jambé Wanasari. Bhagawantan Ida Sang Sri Naranata. Oh, niki. Puniki Sang Bagus Sang Bhagawanta niki sing atur-atur niki. Ané madan griya, né sané napi nika sané mawasta griya. Ané madan griya, giri ya. Giri ya ané punika. Giri ngaran gunung. Giri itu gunung, Tut. Giri itu gunung. Iya. Aksara. Oh iya, mriku aksara. Oh iya, ning. Sakadi Buana Agung. Iya, sakadi Buana Agung. Di gunung itu, beri. Tapi di gunung ini api mawinan ring gunung, eh. Kalau ring gunung nih, kan. Paling dulu, yén di Buana Alit. Yén di Buana Alit di punika. Brahmana. Oh, Brahmana niku. Mawinan sastra di griya. Oh, sakadi matapan gunung, apa ké ada pasti di griya, apa ké ada. Apa né sing ada di gunung? Tapi né ada di Gedang ada di gunung. Baru. Tapi gedang. Bokoron gedang. Yén ratu di griya. Yén di griya punika. Oh, sifat pura niku. Yén ada ditu di Matang Dasan, raga melah sisia liu, sisia tangkil ka griya, da gesah-gesah. Oh, sedados, oh, Sang Bhagawanta gesah-gesah sekali lasar gerak tangkil gitu. Ada ditu macan gitu, sing dadi gerem-geremin, mara ada penangkilan. Oh, yang sekadi, oh, perintah Gunung Merapi sekadi macan. Yén mento nak parek rauh ka griya sekadi, oh, gerem-geremin. Benar, ya. Yén tidak nak terus. Ada, ya, ada. Nak bisa ulih jalan, bisa megang. Sila kuliah. Oh, yang umur dong, paling pagi, wah, sama kan itu. Tengah, iya. Harus meniti bahasa, itu. Soal singgih bahasa, itu. Ora lantas sisya akéh beliau masih menang alih pengalaman. Mawinan di griya itu siwa. Oh iya, di griya itu Sang Pinaka Bhagawanta, kasengguh antuk siwa sekala. Né madan griya Jambé. Né sapi sané mawinan sané masuk griya Jambé. Jambé ngaran buah. Jambé nika ngaran buah. Nah. Rauhné Ida nak saking buah. Oh, oh. Ya, selesai disiin di buku, dini Rahwana Mas paling pertama, Rahwana. Oh, iki Rahwana Mas itu. Iya, baca, Pak. Ini baca, baca. Apa, apa, apa? Oh, ada patut, panten. Patut iwang. Patut, patut, patut. Itu, Pak, ini. Nggih. Desa saking itu, Perdana Timbul. Brahmana Mas, wit saking sira Sri Sasak Mas. Bendesa Mas. Sri Bendesa Mas. Wah, kaitan Brahmana Mas, Bendesa Mas. Oh. Mawinan Ki Bendesa maguru yaga, bukan itu Betara Langit. Maguru yaga nika ratu. Maguru yaga, yaga, maguru yaga. Maguru yaga nika punika. Oh, iya, iya, sama. Habis sareng Ida Betara Langit, mawinan Ida maturan madan kuane. Kuane punika? Okan Ida waktu. Kuane nika sak pakokan itu, sinten? Mawinan Ida maguru yaga. Yen. Oh, lantas kembang Brahmana Mas. Oh, Mas itu Sang Brahmana Mas. Mriku saking Sang Ayu Mas Ida. Mas yang dipun Ida sugro, Okan Bendesa Mas. Nggih. Sang Ayu Mas Ida. Sang Ayu Mas Ida. Yo, mangkene, kuwi marang griya. Punika sané matur niki, patut éling ten berhasil, gitu. Ayo, Ratu, apan titiang kautus saking Ida Sang Sri Narmada, apan Ratu punika pinaka pikanang Sri titiang parekan saking Gelgel, dadi nyarengin pamargan, yatna Palungguh Cokor. Ciri baktin, ciri baktin madan satya, gitu. Satya, satya niku. Sami negesin pinaka yadnya, nyaksiang. Nyaksiang niku, ya, basa kasar romo. Oh, romo, basa kasar. Oh, nika wénten. Mangkene romo gaé. Nyarengin dini mayadnya, gitu. Sama niki atas marah tuh, gitu. Iya, ini anu jani yadnya bepisan. Oh, ayo. Iya, Bang, ya. Ané tuni, kok kami? Oh, Maraja Singa, Maraja Suwala. Maraja Suwala. Apa raga mas itu di bumi ini lebih lekas mengapa utang? Ada Tirno. Oh, Tirno. Utang kén Betara, utang ané madan Déwa Rena. Patut, patut. Ada ané madan Citra Rena. Patut. Utang kén I Bapa ajak I Mémé. Nggih, patut. Leluhur, ané becik. Utang ajak guru, guru. Yén nak jenek, uli di tengah basang, masih pemantun. Kéto yén di Bali. Yén di Bali, kéto, Mas. Uli di tengah basang, suba lekad. Yén masih mabantenan. Yén metu bulanan mabantenan, jadi menék kajang, ada menék tuna. Nggih, maksud? Yén ada madan Raja Suwala, Raja Singa. Raja Suwala, Singa, Raja. Tujuannya apa bisa yang generasi, ya? Oh, makhluk ini cén jelék, cén lu. Oh, tujuan dari pemaso yang menék kajang kan bisa. Ya. Pama bodoh, itu apa katanya? Tumut lantas. Oh, tempat ini sebenarnya ada di madan Purwa Daksina. Purwa Daksina punika. Napi madan niku? Tuh, kujang lembu sama lu, kujang sing céléng lu. Tapi kujang sing céléng lu di lantai, di lembu lu. Napi madan niku? Apan lembu nang ini, ya. Foto sumber Betara Siwa. Ida sami ngiringang Sang Atma ngluluk ring madan Siwa. Oke. Di Siwa lantas ada Kalpataru. Bapa makan. Oh, waktu udah Tunggu sini, gini, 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 gini. Cara topeng, cara topeng, cara topeng. Tepuk tangan, makanya. Lu topeng apa itu? Oh, lu topeng. Lu pakai topeng sih, pakai topeng. Tepuk tangan, lu pakai topeng, apa? Ini, gitu. Biko, biko, biko. Ele matur iki agak ngene iki. Iya, betul. Betul, betul. Kayak tadi bikin lu kan itu mau niki. Ya, aku botak itu. Oh, anu, Pak. Apa, taru? Oh, taru menika. Taru ada Bapak taru. Oh, makan ini ada, ada ini. Oh, ada ini. Tapi itu sama ada itu. Ngarang keinginan. Mujang don pingin kalian di bawahnya kan, don lihat kalian. Oh, ada sultan kebon lah tuh. Oke. Makan. Oh, taru bingin. Oh, taru siwa itu, siwa. Pak, dia cek bingin, dia mau kirim tengah suarga. Don, marang keinginan. Oh, don, itu keinginan. Bingin lambang, simbol taru siwa. Mau kejar, nah, di siwa mati. Dot ngeluluh, ini madan siwa. Siwa loko. Benar. Nggih, sami mangkin, Ratu. Di tetangan jani ada lantas ini, kan, ini. Ada angin, benar. Hujan ada angin. Orang mati kalau ada angin gitu, sama ada, Ratu. Oh. Maksara, Bu. Kaco angin apa? Kaco angin itu. Apa yang kaco angin itu? Kaco yo ang, angin yo so. Kepado punika, angin punika so. Sing awak-awak tepejang sing, apa namanya, so. Nggih, patut. Oh, ya, karena belah di sini loko, ada kami. Awinan sibuk angsa. Puniki Ratu, ampura titiang niki. Bidik, bidik niki. Ampura niki. Nah, Pak Jemi, apa ni ada karya ni madan pemupuran? Patut, patut, patut. Ini ada masalah. Tuh, bakti tentanan dan pecara sing madan ngetep. Sami lah, sami. Bakti lah. Iya, ngalih di kala tatwa. Napi kita, oh, itu? Betara Kala, ngamuk ka suargan. Oh, itu Betara Kala ngamuk kita Betara. Ka suargan, ngalih ajin itu. Ngalih ajin itu. Obat kapit di suargan. Kapit mereka. Oh, iya. Betara Siwa. Nggih, Pak. Déwa, Déwa. Yén Déwa dot ketemu ya ajin Déwa. Satya Déwa kan. Ane madan Bapa. Bapa. Satya itu. Satya. Saling. Oh, Bapa saling. Bilang ibu ini. Pasti ngabos orang Pakala, Setia, Satya ada. Oh, itu. Aku dari kalau jani, tapi temani kalau saya setia. Iya, yang baik, baik. Atau misalnya sepuh, putaran, tentanan, Satya, oleh karena itu. Oke. Betul. Nah, apa ini? Nggih, nggih, nggih. Papan catur Brahmana. Sampun negesin pinaka nyaksian yadnya Bapa niki. Patut, patut. Semeton kemenuh, semeton keliten. Kalau anu apa jangkep semeton catur Brahmana. Nggih, patut, patut. Lah, apa nani? Coba ada badan Pak Noro Mayo Alam itu. Patut, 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 patut. Ini kan, ini, ini, ini. Lah, anu, gitu. Lalu kita mari, Paman Siwa, sangin Buddha dia. Patut, patut, nika Ratu. Oleh tugas, mangkin titiang medang kita. Kami bangian titiang, sareng ajin titiang, sareng. Oh, mari pesan, sang, mari, bang, empat. Inggih, boleh dikuesan, nika, niki, yo. Apa ini? Sejati mula Siwa kelawan Buddha sejati di madan balas. Oh, sejati itu gitu. Alah, eh. Ratu Sugro, Ratu. Aduh, iya. Titiang para ratu sareng kalih sampun satia sami ngatur pamedal kalih Ratu Sugro, Ratu. Tuan pinaka brahmaning Buddha. Baik, Ratu. Apa titiang boleh, boleh. Sang Laratan. Gayatri Mantra, ngrasuk undang raja busana. Waduh, sira marengga wong loro meronting tanah sapa medaya. Ori saupacaraning apan sampun puput ngenikang tatwa purana. Maya kinetes kelawan sira Brahmana awit buta. Maka sidang karya dalam sida karya karya. Wapah téja bayu akasa, lintang sang muang surya candra. Brahma Geni, Siwa Geni, Sang Hyang Tunggal ring angga sarirata. Sahananing jin sétan léak memedi gamang buta muti. Lemah kelawan sira dalem sira kaya. Dasa aksara mapumpul ring angga sarirata. Cek Putra Luhur Sumatra, sedereng paindit pamargi mapinton jagi pamargiang. Manggisan, yang majeng ring setia. Mangda dados kasarengin lanturang ring para wargi. Malih baos, inggihan pamargi mapinton. Tunas titiang ayah-ayahan wargi Bank Indonesia, Cepit, wargi Priti, wargi Darma, wargi Sekartaji. Nika tunas titiang malih baos ayah-ayahan duéné, paindit pamargi mapinton. Sedereng acara nika kamargiang, jagi masastra gantu mangkriwit. Suksma. Cepit. Wargi Cepit tunas titiang ayah-ayah duéné jagi ningsirang gong, waliang gong, ring genah sareng gong ring jaba sisi. Ring jaba sisi. Majeng ring wargi Cepit tunas titiang ayah-ayah duéné. Suksma. Cek. Cek satu. Inggih, terbilang titiang majeng ring pamiarsa griya, angga griya sinareng sami, taler ring para wargi braya sinareng sami. Sané sampun ngrauhin galah soré mangkin. Riantukan sampun galah panumaya, inggihan jagi ngamargiang paélén mapiton. Titiang nunas majeng ring alit-alit sinareng sami. Durus nunas medal ka jaba. Titiang nunas nglantur sané polih amongan jagi ngrembat gayot wargi Beng sareng wargi Cepik. Wargi sané polih amongan jagi mamanjer makta tedung tombak wargi Sekataji, wargi Priyukti, lan wargi Darma. Nika sané mamanjer makta tedung lan tombak. Taler titiang nunas mangda istri siaga taler inggihan piranti sané siosan. Riantukan punika titiang nunas wargi sané mamanjer Sekataji, Priyukti, lan Darma niki wénten tedung ring griya, ring ajeng Saren Gedé, ring ajeng Saren Bandung, utawi Saren Balerang, ring ajeng Saren Sari, ring ajeng Kori Griya. Nah, nika wénten delapan biji utawi kutus tedung sané ring joli utawi ring gayot. Nika tedung taler tombak sané wénten ring ajeng payadnyan, nika ring ajeng Malibos utawi ring depan. Inggih pamargi mapiton kaping pertama kamargiang jagi nyujur Kahyangan Batur, Batur Wanasari. Disampun puput ring Kahyangan Batur, nglantur ring Kahyangan Resi. Disampun puput ring Kahyangan Resi, nglantur pamargi nekep ring gedong ring griya. Sané makta keris sira wau nggih. Cek. Titiang minta. Keris. Ring jaba nggih. Semeton, semeton pecalang rawan kondisi kanggian lalu lintas, majeng ring komunitas Medang Sia, mangda siaga inggihan baleganjur. Nggih, nggih malih. Énten ring ajeng kori ring griya niki, Pak. Daweg nggih. Nika tedung ring ring Kahyangan Batur dumun, Batur dumun, usan ring Batur, wau ring Pura Resi. Ring Kahyangan Batur, inggihan upakara sampun uningan dané jero mangku duéné, sampun puput. Sampun puput, malibos, rauh semeton angga griya, alit-alit, nglantur jagi muspa kémanten. Ring Kahyangan Batur, inggihan upakara sampun puput, uningan olih dané jero mangku. Malibos, semeton angga griya, alit-alit, nglantur muspa kémanten. Majeng ring panglingsir griya, Ratu Kakiang, Ratu Niang, sané nénten prasida mamargi, nika sampun siaga satu armada mobil, nika ring ajeng griya, durus nyujur kendaraan nika ring ajeng griya, ring depan griya, sampun siaga satu armada. Majeng ring panglingsir, Ratu Kakiang, Ratu Niang, durus ring ajeng griya. Sampun kajantos. Majeng ring panglingsir griya, Ratu Kakang, Ratu Niang, leres nika wénten sampun mobil siaga. Mobil siaga, satu armada sampun siaga. Jagi ngiring jatayang batu. Wargi Bang sareng Sepit, nika majeng kaler nggih. Majeng kaler ke joli nggih. Terus sané mamanyer. Durus alit-alit munggah nggih, munggah. Munggah kadi tuni. Seperti tadi, adik, anak-anak, seperti tadi dulu. Nggih, medal, medal. Nggih. Tedung malih kalih nggih. Wargi Darma, Priuk utawi Sekataji malih kalih. Dua biji. Malih kalih. Dua biji. Dua buah. Tedung malih dua buah. Niki ring Korea, Korea. Ten anggén lancingan nggih, ambil kain nggih. Ring joli ke kain putih ke ten mangké ten. Kain ke ten anggén ten nggih. Malih bos, ritatkala wargi Beng lan Cepik kewalahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Niki titiang nunas malih bos mangda ngrombo. Saling bantu nggih. Saling bantu. Malih bos titiang nunas mangda saling bantu niki, saling ngrombo. Sané cén kewalahan titiang nunas mangda kawantu utawi karombo. Nah, Malih bos, ritatkala wargi Beng lan Kepik kewalahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Siki titiang nunas malih bos mangda nglonggo. Saling bantu nggih. Saling bantu. Malih bos titiang nunas mangda saling bantu niki, saling ngronggo. Sané cén kewalahan titiang nunas mangda kawantu utawi karonggo. Jauh parkir. Malih bos, ritatkala wargi Beng lan Kepik kewalahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Siki titiang nunas malih bos mangda nglonggo. Saling bantu nggih. Saling bantu. Malih bos titiang nunas mangda saling bantu niki, saling ngronggo. Sané cén kewalahan titiang nunas mangda kawantu utawi karonggo. Jauh parkir. Malih bos, ritatkala wargi Bong lan Kepik kewalahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Niki titiang nunas malih bos mangda ngrombo. Saling bantu nggih. Saling bantu. Malih bos titiang nunas mangda saling bantu niki, saling ngrombo. Sané cén kewalahan titiang nunas mangda kawantu, ngrombo. Di Jawa parkir. Malih bos, ritatkala wargi Beng lan Kepik kewalahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Siki titiang nunas malih bos mangda ngrombo. Saling ngrombo. Sané cén kewalahan titiang nunas mangda kawantu ngrombo. Di Jawa parkir. Ring depan maju. Oké, ring depan maju. Oke, dari depan maju. Malih, Bos. Ritatkala wargi Bong lan Gepik walahan, titiang nunas mangda kawantu olih wargi sané siosan. Niki titiang nunas mangda, Bos, mangda nglombo. Saling bantu, nggih. Saling bantu. Malih, Bos, titiang nunas mangda saling bantu niki, saling ngrombo. Sané cén walahan titiang nunas mangda kawantu, ngrombo. Jauh parkir. Sampun, aturan dué sampun katur, mangkin lanturang antuk sembah bakti durus becikan linggih ning kayun. Sampun saking makta. Oh, nggih. Matur nuwun. Inggih, duaning sampun jangkep piranti sané pacang ngaturang sembah bakti, ngiring becikan linggih ning kayun raris cukup tangan ping tiga. Pamuka silang ring dada. Nglantur raris munggah sembah puyung. Ayak bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa antuk sembah puyung durus munggah. Inggih. Kaping kalih mapiranti antuk sekar pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya, durus kawitin munggah. Inggih, tedun. Bakti kaping tiga mapiranti antuk kuangen. Sulengang kayun ring linggih Ida Betara sané wasana riki ring pamrajan Resi. Durus munggah. Inggih, tedun. Lanturang malih pamuspan malih mapiranti antuk kuangen. Bakti ring Betara sami nglantur nglungsur wara nugraha ring Betara sami. Durus kawitin munggah. Inggih, tedun. Sumbangan Ida Sekar, pinaka cihna wara nugraha ring Betara sami, pinaka pamuput pamuspan ring sembah puyung malih pisan. Durus munggah. Nggih, puput. Durus tuanji tedunan, pasupada picayang raris ring alit-alit taler ring semeton sami. Panyupatan dasa mala. Sami pada lebur. Mala ring bumi. Inggih, duaning sampun sami polih tirta kalih dija ngiring sembah kuyung malih pisan. Mapamit kesah saking panangkilan. Nggih, durus. Nggih, sampun. Nggih, majeng ring semeton pecalang tawang, titiang nunas mangda antisipasi lalu lintas, riantukan sampun puput ring Kahyangan Resi, lantur mangkin mawali ring Griya Jambe. Lantur ring Sekatabu, Medang Sia, durus Bleganjur. Majeng ring wargi lanang, durus ambil pengawin. Majeng ring alit-alit munggah ring kinannya ring gayot nggih, utawi ring joli. Lantur saking ajeng ring jaba rika lantur turun ring jaba Griya Jambe. Ring wargi sané makta pangawin lantur ngranjing ka griya nggih. Lantur saking Puri Agung. Sampun nénten lantur genahang pangawin nika genahé wau. Nggih. Taler ring istri-istri, makta emas piranti, genahang taler malih bos ring griya, ring genah sané iwau utawi waliané. Istri-istri sané nénten makta amongan, sané mapéyat durus ka manglingsir dumun. Durus ka griya nggih. Durus masandekan ring griya. Istri-istri, wargi, sané ngiringang wau mapinton. Durus manglingsir dumun. Mangda prasida nggih alih-alihné maju. Sané magayot. Nggih, gayot durus maju. Nggih. Gayot utawi joli durus maju. Maju ring paling depan. Nggih, durus maju. Maju, kéné joli maju. Durus maju. Gayot pertama maju, maju. Nggih, maju sami nggih. Maju, maju, nggih. Nggih, maju lantur turun nggih. Turun apa di ajeng griya. Alit-alit jagi mamargi ka griya. Mamargi liwat Kori Agung nggih, Kori Agung. Nggih, Kori Agung, Kori Agung. Ten di kerajaan, Kori Agung. Malih bos, ring sampun puput, nika majeng ring wargi lanang. Titiang nunas semeton calang. Durus walian joli nika genahang ring griya sangging. Semeton pecalang, aturin jebos wargi lanang. Wargi lanang bang sareng cepik. Bakta joli nika mawali ring griya sangging. Ring griya sangging, ring saret gong. Ring griya sangging, durus genahang rika. Riantukan sampun puput kanggén. Nggih, tolong antisipasi lalu lintas. Joli jagi kagenahang ring jaba griya sangging, ring balé gong, ring balé gong, ring saren gong, ring griya sangging, ring jaba. Bebaktan nika genahang ring saren sangging, nggih. Bebaktan. Nggih, sami genahang mrika. Malih jebos, nggih, sampun ada duwé mrika, oh, ambil. Cek. Atur pinih titiang majeng ring wargi Beng sareng Cepik, lanang istri, riantukan amongan duéné sampun puput, amongan ngiring mapiton. Mangkin kalanturang jagi nglungsur bagus mantra. Durus nyujur ring genah perantenan ring sisi kangin griya. Ring griya sareng kangin. Majeng ring wargi Beng sareng Cepik, lanang istri. Durus dumun masandekan jagi nglungsur boga samatra. Nyujur ring perantenan sané genah ring griya sareng kangin. Mangda gelis, titiang nunas majeng ring pangulu wargi, aturin semeton duéné. Mangda gelis nyujur ring perantenan ring griya sareng kangin. Suksma. Atur titiang majeng ring semeton wargi lan raya sané ada mobil Xpander putih DK 9 1399, 1399, Xpander putih. Tiang nunas mangda kagingsirang. Malih pisan, majeng ring wargi. Majeng ring wargi, semeton angga griya, taler semeton sané oloman. Sané madué mobil Xpander putih 1399, titiang nunas mangda kagingsirang riantukan niki menghalangi lalu lintas niki. Riantukan menghalangi lalu lintas, titiang nunas mangda kagingsirang. Suksma. Siwa Krana langsung nika ring sarén daja nggih. Nika ring genah pengungkapan. Atur titiang majeng ring wargi, istri sané polih amongan inggihan panyanggra Ida Ratu Banda, riantukan singgih Ratu Banda ring griya kailang sampun napak ring griya. Riantukan sapunika titiang nunas mangda nglantur ngaturang inggihan panyanggra. Suksma. Cek. Majeng ring alit-alit, anak-anak, niki mangkin ka griya, jagi film ngakep. Alit-alit, niki mangkin ka griya. Jagi nglantur film ngakep. Belum, masih prepare. titiang majeng ring seksi perlengkapan upakara lanang. Malih pisan, tunas titiang seksi perlengkapan upakara lanang. Sumandané rauh mriki ring sareng raja, ring genah pangekepan. Tunas titiang gelas malih tetiga, mangda mriki. Mék Nopi, pengayah tunas titiang gelas, mangda mriki. Tetiga. Nglantur titiang matur majeng ring semeton istri. Semeton titiang, tunas titiang ayah-ayah mapailen duaning Singgih Ratu Tanda sampun puput masawian minakadi panglisan. Inggih punika budiakala prayascita taler prayascita luih. Durus mapailen, durus munggah mangkin ring pangekaban. Tuniang malih pisan. Tuniang Jio. Durus matangi. Sané siteng-siteng durus matangi. Mailen dumun. Munggah, munggah, Jio. Nggih, margiang ring surya riin, nglantur raris ring banten ayaban, wénten minakadi sesayut tebasan Semara Ratih, taler ayaban Taman Pulau Gembal. Nglantur raris ngranjing. Nika ring kedong wénten tektek, wénten banten dedari. Wénten banten tok nika sané magenah ring sor, nglantur prayascita piakon nika mapailen ring pamereman. Kalih tenaga istri niki, semeton titiang. Sareng kalih munggah. Pergi, pergi. Kalih siki, semeton istri munggah. Nglantur mapailen nika ring pamereman tuniang, tuniang sami nggih. Wénten kekalih nika pamereman. Nggih. Nglantur raris titiang matur duaning pangresikan sampun margi. Durus tuniang margiang lis surya. Nglantur raris margiang lis sorohan sami. Mangda sida raris ngamargiang pamekatan siwa pepek. Ada perintah darurat. Laksanakan. DU, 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 DU. Miring, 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 miring. Bisa aja, bisa. Bisa. Ampun. Dagingé dupa nika. Tetrang daging dupa, dupa. Duaning niki kacang ayam niki. Tunas titiang ring pangayah, makarya pasepan malih jebos. Nggih, durus mangkin. Ayaban bakti pusasi wénten ring Surya, durus. Nggih, lanturang pangayah mangkin ring Sor Surya. Wénten gelar sanga nika nggih. Durus catur nika. Nggih. Mangkin tebasan sami. Sesayut Semara Ratih, Semara Jaya. Nika, nika. Ring ajeng nika. Durus saya, Pak. Lanturang pangayah mangkin ngayab Taman Pulau Gema. Durus saya panggil. Nggih, malih lanturang pangayah nika. Ring gedong mangkin, wénten banten dedari lan tektek nika. Saking mriki manten ngayah. Nika ring ajeng gedong kan wénten nika. Nggih, durus. Nggih, matabuh mangkin, nggih, ring soang-soang pasekan durus tabuh niku. Tunas titiang ring pengayah. Duaning bakti upakara sampun puput katur. Sampurnyané inggih punika ngaturang semah bakti. Tunas titiang mangda lungguh-lungguh bakti mriki ring gedong nggih. Ambil lungguh-lungguh ring saring-saring. Pisan dumun, pisan dumun semayukin nggih. Payasin dumun pisan, semayuk sareng Kalisto. Mulai jebos mangda kita lantur raris mulai jaya. Kalisto sapisanan dunia, picayang jebos dunia. tunas titiang serati griya, mangda napak mriki kalih diri. Serati utawi pengayah. Mriki jebos ring gedong. Yén sampun jangkep durus munggah mangkin nggih. Durus munggah itu ring gedong pajeng kami. Nggih, durus asep-asep tangan dumun nggih. Kemuka silang ring dada puniki. Inggih, duaning sampun ngasih tangan. Durus bakti kapertama antuk semah puyung sulangan kayun ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih, durus kawitin munggah. Durus singgih Ratu Brana. Inggih, inggih. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar. Pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya nunas upasasi ring durus kawitin munggah. Nggih. Mangkin mapiranti antuk kuangen sane masari jinah bolong 11 niki. Ayat bakti mangkin ring Sang Hyang Semara Jaya Semara Ratu. Yang Semara Ratu. Nggih, sulangan kayun ring Sang Hyang Semara Jaya Semara Ratu. Nggih, terus, munggah. Nggih, betul. Ring dada genah, ring dada. Ring dada genah dumun dados. Sampun, nglantur raris mapiranti antuk kuangen malih. Ambil kuangen itu, nggih. Bakti pranamya ring Ida Betara Sama Daya, sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Betara Sama. Nggih, durus kawitin munggah. Ayaban kuangan, tepik Ida Sekar. Simpangan raris, pinaka cihna wara nugraha ring Ida Betara Sami. Nglantur kapingan munggah samapuyung bakti ring Sang Hyang Aji. Durus, kawitin munggah. Nggih, puput pamuspa. Majeng Ratu Belanda mangkin, nggih. Majeng kauh, majeng kauh nggih, sami. Nah, tarik ceweknya dia di depan. Minum, minum, ya, minum. Terus, terus minum. Tantangan, Gus. Lungsur pidaya ring Singgih Ratu Ganda. Catat, catat, ya. Ring irung, ring irung itu. Tatap ke penyingatan. Tatap ring karna mangkin. Pacang kangin mangkin, nggih. Pacang kangin. Nggih, posisi seperti awal, nggih. Ada istri ring di depan. Kita mungkin bahasa Bali. Tunas titiang, Aji Komang, kangin jebos. Tenaga lanang, durus. Misalnya kita niki ring alit-alit. Aji Udin, kangin jebos, Aji. Tunas titiang, ya, ya. Sinambi nglungsur wasupada, pirengang jebos niki. Alit-alit duéné pirengang jebos niki. Petitip saking Singgih Ratu Pedanda. Napi tetujon ngekep mangkin niki, nggih? Ngekep nika ngulat sarira ring raga. Nggih. Duaning rahina bénjang sampun jagi pacang matatah. Napi tetujon matatah nika? Nah, nika sampun bengah ring kala tatwa. Nggih, pirengang niki. Nika mengah ring kala tatua, ritatkala Sang Kala, nika kala niki, ka swarga loka ngrahajinnya. Muyak swargan niki sapunika. Raris Betara Siwa mabaos raris ring anak Ida. Yén ten ilang caling ceningé ngajak onya, ten idang ketemu rerama aji ibu. Nah, nika. Nika fungsin. Kekalih niki wantah masa transisi dari kanak-kanak. Nah, niki kan dari kanak-kanak niki. Niki mangkin masa transisi. Rahina bénjang sampun menginjak dewasa. Sapunika. Mawinan té iwau madaging pembaktian ring Semarajaya Semararatih. Tujuannyané napi? Wantah Sang Hyang Semarajaya Semararatih ngicénin alit-alit duéné rasa cinta, rasa sayang. Nah, nika. Dan tujuan malih, bénjang matatah mengendalikan sad ripu. Nggih, enam sifat yang jahat. Bukan menghilangkan niki. Wantah bisa mengendalikan. Duaning sampun napi? Duaning sampun menginjak dewasa. Nggih, mangda sida antuk mengendalikan nafsu. Iri ati, iri dengki, kroda, nika. Nika tetujoné bénjang matatah sapunika. Becikan, piteket niki gambel alit-alit duéné. Lanang istri pateh mangda sida dados anak istri sané luih. Nah, nika tetujonné. Nglantur raris iwau sampun majaya-jaya, nika tetujon wantah. Majaya-jaya itu artinya kemenangan. Napi kemenangan itu? Yén sampun menang berarti mendapatkan sapunika, nggih. Mendapatkan napi yang didapatkan? Yang didapatkan adalah sudah menginjak dewasa. Nggih. Nah, nika pangarti malih jebos. Lurus, sampun ngekep, nénten dados medal patutné, nénten, yén sampun kebelet medal dados, nggih. Yén sampun kebelet lurus medal. Nah, nika bénjang, raris wénten toya kumkuman, lurus masiram dumun, wénten toya kumkuman, nggih. Bénjang medal, berpatut merias, lurus merias, medal saking gedong, jagi pacang matatah, wénten bénjang napak lawang. Nah, nika kémanten tetuek kidik manten. Nggih, duaning wénten honor niki, yén makéh nggih, honor makéh niki terus niki nggih. Sampun, yén sampun matirta durus mangkin. Tatap mangkin sesayut Semarajaya Semararatih. Nggih, durus tunian, ayo. Tatap munggah. Nggih. Nggih. Rika mangkin ring ajeng kita. Durus mangkin ngranjing, nggih. Tugek, tugus, durus mangkin ngranjing ka gedong, nggih. Rika mangkin mapadamel. Tunas titiang ring semeton tunian durus mirenang padamel mangkin ring gedong. Pasopan mangda wénten. Dubiang-dubiang niki. Sané siteng-siteng, sané bajang-bajangan terus munggah mapaikan niki. Kauting Mas Wiwin. Lan yang siamo. Tunas titiang sané polih memendak Ratu Pedanda saking Griya Tuak Ilang, duaning Ida jagi pacang mawali budal, tunas titiang mara rauh ka griya, taler tunas titiang mara armada sayaga asiki nika ring jaba sisi. Malih pisan atur titiang, pamendak Ratu Pedanda utawi pangiring durus ngranjing ka griya, duaning singgih Ratu Pedanda jagi pacang mawali budal. Mangkin pun, mangkin. Atur titiang majeng ring semeton titiang panglingsir, semeton panglingsir. Niang Ibu, itu simpang dumun. Sareng sami niki semeton titiang. Malih titiang matur, inggian pailen rahina bénjang, jagi kamargiang ring galah jam 7 semeng sampun kamargiang. Inggian muka lawang, riantukan sapunika titiang nunas majeng ring para wargi, sinareng sami titiang nunas mangda jam 6 sampun siaga. Riantukan galah semeng, jam 7 sampun pailen muka lawang, mangda prasida jam 8 sampun munggah mapandes. Riantukan galah jam 10 sampun wénten ngrauhin inggian oleman utawi undangan. Nggih, wantah nika prasida undangan titiang lantur majeng ring panglingsir sareng sami. Semeton titiang angga griya ledang simpang ring griya sisi kanin, ring katuran Bonggol Sumatera. Suksma.